Nima thawn Bawipa um tu seh law. Mate a khanpui 9, a cik 1 in 8. RVA Falam Service. Jesuh tu lawng sawng ah lut ai, tili khatlam ral ai a khua Kapernaum ah let i, cen mize pakhat he a ihphah thawn Jesuh hnenah zawng tlang i, amahte in sanghnak a nei dan he Jesuh in a hmu fangin mize pa hnenah, "I fapa, zeikhai lau mah, na sualhnak tu ngaithiam zo i," tiin ti i. Cen Daanthiam sayate hrekkhat in, "Hemi pa tu Pathian thangsiat in pong i," tiin ti dun tlang i. Cati ai a ruathnak he Jesuh in ling ai, "Zeiman in hebang tluk thil sual he ruat tlang i si? Na sualhnak tu ngaithiam zo i ti maw, thotu lai fehtu ti bai sawn pa? Minung Fapa in leivum ai misual ngaithiam thilhnak thu nei i ti he ning hmaiah lar roi tu ing," tiin ti ai mize pa hnenah, "Thotu, na ihphah langtu lai na inn ah tlungtu," tiin ti i. Mize pa tu tho ai a inn ah tlung i, cemi he mizapui in a hmu fangin thinlau tlang ai, cebang tluk thuneihnak minung hnenah a pe man in Pathian thangphat tlang i. RVA ngaitu nu le pa, u le naute, Kinpa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih in ninghiauhnak le damnak ning petu hram seh. Tunsan sansia sawngin kin luat roitu in Khrih in Pa Pathian daihnak hlun in kin sualnak man in a nunnak pe zo i, Pa Pathian hnenah sawnglawinak kum zangza in umtu ṭio seh. Amen. Tunia Gospel thuthangpha tu na perhnak sawngah cawl ngai in umtute, pumcawmhnak lamah rim ngai in khuasatute, nunhnak ah umhnak nei lotute hrangah nganhnak thuthangpha i, mize pakhat Bawipa Jesuh hnenah koih tlang i, cia caan ah Bawipa Jesuh in ai caan kul ngai thil bawn i, Bawi Jesuh in a hmual nei ngai ponka pong i, "I fapa, zeikhai lau mah, na sualnak tu ngaithiam zo i," tiin pong i. Mi tam sawn in tu Pathian in kin famkhim sio ian fang kin pon tu tiin ruat dei i. Minung ruat ben lohnak sawngin Bawipa a bawnhnak tu thinthip ai caan kul bawn lo le minungte thawn umpuihnak sawn i. Bawipa Jesuh in mize pa hnenah tetti bawntu ing tiin pong lo le zeikhai lau mah tiin pong i. Nisiar in kin pumcawmhnak ah na per ṭaiṭo, innsang dinhmun ah khangsotu in zuam ṭaiṭo, nunhnak ah khangsotu in zuamnapui cangsuak thil bul lo. Cia ang caan ah Bawipa Jesuh lut ai kin dinhmun niu ah a ponka niu in kin umpui i, kin famkhim lo hnak ah ngai kin thiamtu kin Bawipa i, kin vak thiam hlanah fa tiin kin kotu khai Pathian i, nang kontipa si ti hnak ta in Pathian in nangmah khiah kontin na hmu ti hnak thupui sawn i, Pathian hmaiah kontin um ing tiin kin ling hnak he nun thleng hnak i, thotu, na ihphah langtu lai na inn ah tlungtu. Kinmate khai Pathian hnenah sanghnak thawn amah hnenah kawi in kin um hmun cang ah khai Pathian sanghnak thawn nung tlang a sing. RVA ngaitu ning veksen vum ah Pathian in hmuifu ning petu ṭio seh. Amen.